Ndatanze mwiriwe na mwaramutse ku bakunzi ba BDI Info. Nshimira wowe wese umaze gukora subscribe kuri no channel. Sino kwibagira nawe wama wadufashije kugira ngo ibiganiro by'iwacu bishikire abana bariya. Ino munsi nkene ndaguha umuco kwifatwa ry'abarundi bari kubafatirwa muri Zambia. Ni impamvu mbega n'abarundi bonyene bo bari ko barafatwa muri ico gihugu. Reka ndagusabere nimba uri mushasha umakore subscribe kugira tuce tuduga kwijambo. Urakoze cyane niba bamaze kwikora. Hama Abatanzania n'abantu kenshi cyane batakunda kuvugwa mu ifatwa ry'abantu bari kubafatwa mu gihugu ca Zambia. Kubera iki? Bobo ntibakunda kuduza insaku, ntibakunda kuduza imino. Ariko ico no kubarira coco hari ico bise clean up y'igihugu cyose. Kuri buri munyamahanga wari wo wose ariko arakora urudandazwa rw'amagendo canke kuri buri muzambia wari wo wese ariko arafasha abazambia abanyamahanga kwinjira muri ico gihugu ca Zambia. Mu misi heze haraheruka gufatwa ikimodoka ca sinzi ko ari harakani ikimodoka ca petrole biba bifise tangi inyuma carimwo abantu 98. Abo benshi bari binyegejemwo hariho abanya Ethiopia n'abanya Somalia bari baje kurondera ubuzima mu gihugu ca Zambia muri magendo. Zambia rero kuyinjira mu iraryoshe ariko kuyisohokamo no kuyibamwo nibindi biharuro byinshi. Ndakunda kubivuga aho ibindi bihugu byorosha amaviza ugasanga umunyagihugu yinjiye muri ico gihugu baramwongerera visa nimba yaryohewe yakongera akayirihira bakamwongera ya mezi 3. Zambia siko bimeze. Zambia winjiyeyo kugira bakongera iyindi visa na cyane kuri twega abarundi sinzi ko ivyo bintu Burundi bwa bwize kugira bakongere visa kurajya amezi 3 baca bagusaba gusubira iwanyu wongera ugaruke bushasha. Nawe nyene wongeye ugasohoka iwanyu bagusaba kumara kamara y'amezi 6. Urumva urukora business baba bamaze kuguhagarika abari bisa nko kukwirukana niko no byita. None abatanzania nabo bariko bafatwa gute muri kino gihugu ca Zambia? Ewe abatanzania batugaye ko kera uno munsi canke muri no mwaka wa 2026 bagiye bashika kwisimbo ry'inuma nkewara. Ati gute? Hariho amabuye y'agaciro mu bwoko bwa gold ariko arigaragaza mu ntara nyinshi zo muri kino gihugu ca Zambia. Aho naho tuba tuvuze za copper belt n'ahandi henshi. Ayo mabuye nayo mu bwoko bwa gold, amabuye azinge cyane aho igarama rimwe usanga rigugwa hafi dolari 150 z'amafaranga y'amazambia. Amafaranga yababa muri ayo mahera urumva ko atari amafaranga atari make. Bagiye gusanga rero leta ya Zambia yagiye gusanga harimo abatanzania binyegejemwo bakora izo business zo gucukura amabuye mbere bakongera bagakoresha n'amamashine abereka aho amabuye ari n'imetero ariko n'uburebure ariko uja mu kuzimu ariko nabo nyene atavyangombwa babifitiye. Nukuvuga babikora nabo nyene kimagendo. Iyo clean up rero yabahitanyemo nabo nyene abatanzania. Uri kuraraba kuna abatanzania badufata nabi okwibaza ngo bobo ngo ntibasatira kumbe nabo nyene burya kirabamena banka kubishira kuri rezo social nuko ngira niryo banga bafise. Urumva rero ko nabo nyene iyo clean up yaciye ibafatamo kandi ino clean up ntiri kubarundi gusa n'abatanzania umunyamahanga wari wo wese. Hari abashinwa bariko bararira babuze aho bashira naho bamira bamwe bahora bakora ama business akomeye. Harimwe abahinde abanya-Afghanistan n'abanya-Pakistan nabo nyene bariko barira nabo nyene barafunzwe. Ni benshi bafungiwe byashi ugasanga uri kurankurikirana uri muri Zambia. Ndagusabe n'ikiganiro shaza guhera uza gushama commentaire na wewe nimba ndiko ndabesha impande abesha nimba avuga nimba aho bari mu bubeshi ndagusabe uze ko gushama commentaire kukwera benshi iyo twumvise yuko hari kwafatwa abarundi muri Zambia tushaka kumva umenga nibo bariko bafatwa honyene oro twe turivugira twe kutwo kuribo. Wewe ntubuzi amarira umurebaniza afise, ntubuzi amarira umuhinda afise canke umushinwa canke umunyaziya wari wo wese ntubuzi amarira afise. Muhungu kino gihugu ca Zambia kubera ibiturire byacu turacakigorewemwo. Ikindi naco no babarira kugwaruka ruriko ruza mu gihugu ca Zambia gwibaza yuko ruze kwarondera ubuzima.
jewe nk'impanuro ya gusa noba ndacari muto wogomba yoronde aho gataye kiwe agakorera utwiwe ngaha mu gihugu cy'u Burundi nubwo twoba ari dukeyi ariko akajya make akajyana amahoro buti kubera iki uno munsi ibihugu byinshi byo muri side nibikunda abantu bava muri East Africa kwe cyambere na mbere bamaze kubona yuko twe turabapambanaje twarondera ubuzima kandi tukaburonka mu gihe abana biwabo bishinga ibiyarura mutwe bakaca batangura gusaba ngo abanyamahanga batwaca ubuzi kandi bo bishinga ibintu by'amakodini baguma bitamwe mu ibintu by'ama BH5 BH5 baguma bitamwe ibindi bintu bituma ubwenge bw'iwabo bupararangana bakaca bati ishavu kuri twebwe kandi rero ico womenya coco umwene giho garumvirizwa umwene gihugu nubwo yoba ari wrong na Zambia barazi yuko nabo nyene arabanebwe ariko mu gihe abanyagihugu bamaze kuvuga yuko igihugu cy'iwabo buzi bwose bwamaze gufatwa n'abanyamahanga leta ikikora nka leta kugira nyene ikingira umwene gihugu abari nko kumukingira ariko nabo nyene baba babona neza na neza ahantu ikosa rihagaze nuko rero niba makuru yo muri Zambia ubu sinkeneye kuzokwaba ndabaha video ziza zirabarambira oya tuba dukeneye yuko tuyaga ikintu as a Burundian new generation ndakunda kubivuga tuba dukeneye yuko tuyaga ikintu gishobora kugira ico kimariye umurundi canke abarundi canke igihugu mu majambo make hama reka mvuge ati wakoze cyane we wadukurikiranye kuva ku ntango gushika ku mpera birashuka ugasanga waradukurikirana uri muri Zambia canke mu bindi bihugu bitandukanye yaba ku mubumbe wari wo wose woburiko kuri inosi tugusabe kubandanya mukora subscribe no kubandanya mudushigikira kugira ngo turabe ukuntu ibiganiro by'iwacu byoza birashika kure no ku buryo byoza biratera imbere murakoze cyane ndashimiye nawe nyene wadukurikiranye kuva ku ntango gushika ku mpera. I love you so much. Mugire ibihe byiza abari ku kazi abatari ku kazi nabo batarakaronka nongenda bipfurize kugira akazi sharp. God bless you.